Кӑҫалхи вӗренӳ ҫулӗнчен Чӑваш Енри шкулсенче тунтикунхи уроксем «Разговоры о важном» класс сехетӗнче пуҫланаҫҫӗ. Шупашкарти тӑваттӑмӗш лицейра вӗренекен ачасем патне хальхинче Раҫҫей Патшалӑх Думин депутачӗ Алла Салаева ҫитрӗ. Черетлӗ калаҫӑва ҫитес вырсарникун паллӑ тӑвакан Аттесен кунне халалларӗҫ. Алла Салаева саккӑр тӑххӑрмӗш класс ачисемпе урок ирттерчӗ. Александр Пушкинӑн «Капитанская дочка» романӗ тӑрӑх чыс тата кӑмӑл-сипет пирки калаҫрӗҫ. Ҫемьере ачасене тӗрӗс воспитани панин, вӑл шутра ашшӗ еплерех тӗслӗх кӑтартнин пӗлтерӗшне сӳтсе яврӗҫ. Алла Салаева вӗренекенсенчен чыс тата чыссӑрлӑх, ҫар тивӗҫӗ мӗне пӗлтерни, пурнӑҫра ырӑ ӗҫсем тунӑ тӗслӗхсем пирки ыйтса пӗлчӗ. Каччӑсемпе хӗрсем хаваспах хӑйсен шухӑш-кӑмӑлне пӗлтерчӗҫ. Пушкин произведенине сӳтсе явнӑ май Швабрин, Емельян Пугачев, Гринев сӑнарӗсем ҫинче чарӑнчӗҫ. Мӗншӗн романа ҫавӑн пек ят панине хуравлама тӑрӑшрӗҫ. Урокра Украинӑра пыракан ятарлӑ ҫар операцийӗнче паттӑрла пуҫ хунӑ салтаксене те аса илчӗҫ. Эпир, вӗрентекенсем, каждый тунтикун ачасемпе питӗ кирлӗ калаҫу урокӗсем ирттеретпӗр. Кун пек уроксем ачасен воспитанинче питӗ паллӑ вырӑн йышӑнаҫҫӗ. Ҫак уроксенче эпир ачасене хамӑр ҫӗршыври паллӑ ҫынсен ӗҫӗ-хӗлӗпе паллаштаратпӑр. Ку уроксем ачасене питӗ килӗшеҫҫӗ, вӗсене ҫӗршыва юрӑхлӑ ҫынсем пулма вӗрентеҫҫӗ. Шкул ачисемпе йӗркеленӗ калаҫӑва ашшӗсем те хутшӑнчӗҫ. Вӗсем ҫакӑн йышши уроксем ӳсекен ӑрушӑн пӗлтерӗшлӗ пулнине палӑртрӗҫ. Кун пек уроксем ачасем валли питӗ кирлӗ. Вӗсем ачасене тӑван ҫӗршыва юратма, патриот пулма вӗрентеҫҫӗ. Урок вӗҫӗнче ачасем хӑнана хӑйсене кӑсӑклантаракан ыйтусене пачӗҫ. Алла Леонидовнӑшӑн ачалӑхра тӗслӗх вырӑнче кам пулнипе, чӑн-чӑн арҫынра мӗнле пахалӑхлӑ енсем пулмаллипе кӑсӑкланчӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Оксана Верликова, Михаил Солин.